салом алейкум ба ширкати замзам умра. сипосгузорам аз шумо. дар ҳақиқат будай ман аз ҳисоби клиника дар хонаи худо зиёрат омадам. ман дар мадина қарор дорам. раҳмат ба кулли мусалмонон ва акай бобоҷон аввал хусус ба клиникаҳо аз шумо сипосгузорам. дар ҳақиқат ҳақиқатам буда сидқам буда ҳамин чиз ман аз шумо миннатдорам. раҳмат. дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯем, шумоам дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. дар назди масҷид қарор дорем, ҳама вақт дуогӯи шумо ҳастем. раҳмати калон. Дар 4 феврал тарбузави бачаина да ҳаж да хонаи худо да маккаи намуда сталӯ шудагем. замзам умра 4 феврал тарбуз курдистон. замзам умра алҳамдулиллоҳ. Biz arkadaş boğulmamızdı. Elhamdülillah, Kudura şükür. Ama baradorayla giriften tarbuzu hamma kadar mirası bu elhamdülillah bozuyorsun. Burada sevgi girip, burada boğulma girip, şimdi kim yapıyor? Ya da ama patron seviyadın yani. Ya kofeş bunu Çoğuş mu? Ne çoğuş giriyor? نه برادرها نگاه کنی اگه کمبودی همه کمبودی هست یا نه نمی یک آدمی نمی آدمی نمی گرفته و چایش هم میمونه تمام چایش هم میمونه تمام اگه کمبودی نیست الحمدلله. این حاجی محترم شما دا اشتیای تمام با حضور بسم الله الرحمن الرحیم. یا اونجا بلوگری همجا صرف میشه. این برای چیه؟ این برای چای خوری، برای کافه. Možná sa mu hovorí na kofe, na šakára má také čo. Môžeme povedať, to dám presne. Iná kampania Zamzam Umra, omadem vreme a väčšiu, pozíka, už máme zvolené. Zvolené ako ja vlastne čo to je. Že ja videli čo? Istofor, a potom je vy. Taká ja sám, čo mám taká bogožony na Zamzam Umra, na vo vreme a točno, vo vreme a väčšiu. Şuraya olmadan şunu geçti. Hani bu bir şunu şunu yaramam. Kaybı boşun etkiyor çünkü çok ama girer. Bunu geri biz hele her gün çinak ama kama kalkmakını karot kımekini video. Karpan bir sokko karbizin hatta karbuz olarak yani yok. Son karbuz aslında. Olsun bir o. Ben bu kolektif çocuk coşu. Yine o Pepsi نه تربیز نه وقتی بچه ها باورن میکنی نه که با بجونه در تو پرد اومد ویدیو ترون کی دور میکنه تمام هست بید کوفه چوی خوب کشا ای شکاری نه سنبور چوی جوشسته استالوی هم رحمت استالوی نه مرحمت نیداره دوره ایران اینا با او شرد همشون بگیرن از اون رحمت دو که اصلا که بجون داشته باشیم Allah